Hallo meine Freunde und herzlich willkommen zurück zu Let's Play The Outer Worlds hier auf dem SadPizzaDude Channel. Wir machen uns jetzt auf die Suche nach einem Geheimnis. Und zwar nach dem Geheimnis des Frührentnerprogramms. Wir haben einen entsprechenden Code bekommen. Ich frage mich gerade nur, wie man da hinkommt. Weit weg kann das nicht sein. Es muss uns Zugang geben. Müssen wir dafür runter? Wahrscheinlich, ne? Also, wir sehen wieder einen Fahrstuhl mit der schönen Musik. Something on your mind? Nö. Clyde's got a crew of his own, huh? Good for him. Did you want to ask me something? Mal gucken. Yeah, boss? Hat sich erledigt. So. Da müssen wir irgendwie hin. Das geht. Retires. Heißt das Rentner oder sowas? Da ist es nicht so ganz. Das ist eins der Vokabeln, die mir jetzt nicht bekommen. Ja, guck mal. So. Mal. Wieder der gleiche Wichs mit rumschleichen und so eine Pisse, ne? Da habe ich ja Bock drauf. Natürlich ja Glück und der Dude hat zufällig gerade eine Karte am Stissel. Ne, hat er nicht. Ach, verdammt. What do you think you're doing? Just don't make more paperwork for me, all right? Jo. Ups, erwischt. Also, wir speichern nochmal ab. Denn der Übergang ist begrenzt und wir werden da gleich wieder die ganze Zeit rumschleichen müssen, höchstwahrscheinlich, wa? Welcome Nö. to the Halcyon Holdings Corporation Early Retirement Center. You, the lucky few, have been selected to spend the rest of your days living the high life in your own private district in Byzantium. When you arrive, you'll be whisked away to your very own luxury penthouse, furnished exclusively by 24/7 Furniture's deluxe Falscowood collection. Some assembly required. 24/7 Furniture is not responsible for any injuries, psychological damage, or divorce litigations that occur during the assembly process. After you get settled in, you'll have the chance to explore your new home. Why not go for a bite at one of our many restaurants, like CNP's Blazing Borscht Barbecue or Rizzo's All-You-Can-Crunch Cereal Buffet? Or maybe you'd like to head to the bar and enjoy an ice-cold Zero-G brew by Spacer's Choice. Zero-G Brew, an ale that's good for what ails you, although in the early retirement district, nothing will. All this and more will be complimentary for the entirety of your stay, courtesy of the Halcyon Holdings Corporation. You won't have to spend a bit. So relax, grab a refreshment from one of our vending machines, and enjoy our specially constructed welcome center. While you're here, be sure to check out the displays for some fun facts about the early retirement program and selection process. Then, once you're ready, enter the elevator at the end of the hall and leave your troubles behind. Today is the first day of the rest of your life. Today is the first day of your early retirement. Congratulations. Ruhestand, ja. Welcome to the Halcyon Holdings Corporation Early Retirement Center. You, the lucky few, have been selected to spend the rest of your days living the high life. Na, Vorzeit der Ruhestand. In your own private district in Byzantium. When you arrive, you'll be... Wow.
Genau. Noch kein Verbrechen. Aber den Männern, Frauen, schwarz-weiß. Whisked away to your very own luxury penthouse. Furnished exclusively by 20. Klingt ja so, als könnte man hier an nichts Robotereinheiten. 4/7 Furniture's Deluxe Falscowood Collection. Ausfüllen. Some assembly required. 24/7 Furniture is not responsible for any injury, psychological damage, or divorce litigations that Gucken wir uns occur das alles during hier mal the an. assembly process. After you get settled in, you'll have the chance to explore your new home. Why not go for a bite at one of our many restaurants, like CNP's Blazing Borscht Barbecue or Rizzo's All You Can Crunch? Ja, habe ich alles gelesen, Kleingedruckte. Or maybe you'd like to head to the bar and enjoy an ice-cold Zero-G Brew by Spacer's Choice. Zero-G Brew, an ale that's good for what ails you. Although in the early retirement district, nothing will. All this and more will be complimentary for the entirety of your stay, courtesy of the Halcyon Holdings Corporation. You won't have to spend a bit. Da, das ist bestimmt die Hölle hier unten. Pass auf. Da! Ich hab's gesagt. Ist das gemein? Jetzt kommen wir nicht mehr raus. Leck mich am Arsch. Geil. Das ist eine coole Storyline. Das gefällt mir. Das hat sie cool gemacht. Okay. Welche Waffe wählen wir am besten aus, um uns hier durchzukämpfen? Anders geht's ja nicht, wa? Ach, Moment mal. Sorry. Hey, wait a second. This ain't a retirement program. Oh Gott. Scheiße, leck mich am Arsch. Fuck! Das ist ein fucking Dungeon hier, Alter! Leck mich doch am Arsch. Kann man das Spiel schon wenigstens mal speichern jetzt hier.
Stay down. Alter Vater. Sind wir durch? Leck mich am Arsch. Oh, leck mich am Arsch, Leute. Hör mal, hör mal. Ja, gieß mal schön, Digga. Hey, alter Vater. Zum Thema, ne? Was haben sie gesagt? Ruhestätte, letzte Ruhestätte. Das ist es wirklich, aber nicht so, wie sich die Leute das vorgestellt haben, glaube ich. Oh, ey. Das ist doch eine Verarsche, ne? Das ist doch hier nicht irgendwann mal aus dem Ruder gelaufen. Das ist doch hier systematisch geplant gewesen. Leck mich am Arsch. So. Ihr Wichser. Achso, hinten ist die Luke offen. Ach. Wieder in den Wartungstunnel, meine Freunde. Hier sind wieder welche neue, oder was? Was sagt denn die Waffe hier? Die neue. Ach, die habe ich schon letztes Mal nicht verstanden, ne? Ich verstehe die Handhabung nicht so ganz. Okay. Okay, scheint so, also wären die uns gesandt. Das erste, ich habe natürlich panische Angst vor Robotern. Aber versuchen wir mal einen Kampf aus dem Weg zu gehen hier. Moinsen. Ach, guck. So sieht man sich wieder. Kann ich nicht rennen? Mit... Nee, geht nicht. So.
Ach. Krieg ich Ärger, wenn ich jetzt hier... Ja, kriege ich. Ah. Dieser Versorgungstunnel macht dich fertig. Ja, haben wir auch jetzt alles abgeschlossen hier auf dem... auf diesem Planeten, ne? Alles an wichtigen Missionen. Ach, da waren wir gerade richtig, ne? Das war doch quasi der Ausgang hier. Nee, andere Seite. Hier sind wir rausgekommen, da hätten wir einfach nur hier hingemusst. Nee. Wo ist denn der Ausgang? Hä? Ich will da nicht hoch. Wenn wir da hochgehen, dann müssen wir ja wieder an den Wachen vorbei. Und dann haben wir ganze friedfertige Lösungen hier umsonst gemacht. Wo ist denn denn raus, Alter? Fahr doch nur Bagger. Willst du mich verarschen? Also ich fühle mich hier noch... Ey, der kotzt mich echt an hier, der Versorgungstunnel. Ich bin ehrlich. Hier nichts. Hier hoch war auch nichts. Das ist falsch, ne? Ja. Hier ist gar nichts. Hier war das Viech. Dann muss es ja unten irgendwo sein, ne? Ohne Treppe hoch. Aber warum und wo? Kann nicht sein, dass ich jetzt den halben Part jetzt hier unten verbringe, auf der Suche nach dem fucking Ausgang. So groß ist die Ecke hier doch nicht. Ist das wieder das gleiche? Nee, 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 hier ist richtig. Pass auf. Ne? Ja. Hier sind wir richtig. So, bloß weg hier. Ab zu der Alten. Ja. Und das ist der Grund, warum ich eine Roboterphobie habe. Weil du den Viechern, den Maschinen nicht trauen kannst. Obwohl ich traue auch dem Rat nicht so ganz, dass das nur ein Wartungsfehler war. Das sah mir nicht aus wie ein Wartungsfehler da unten. Sondern eher wie geplant. Oh, there. That's one right there. Can't you just see the stench of... Ja, I must admit, I'm getting a certain thrill out of our little arrangement. If this goes well, perhaps I'll start hiring wandering delinquents to handle all of my affairs. It is going well, I hope. What? You mean it's just a sham they perpetuate so they can dispose of the rabble? That's brilliant. To take the most burdensome members of our society and simply remove them. Oh, I'll never doubt the wisdom of the board again. Why, I had no reason to be envious at all. What a relief. Just as any professional should be, even if your profession is violently inclined vagrant. Now then, to the matter of your fee. Oh, ich habe eigentlich gedacht, aber die ist anscheinend nicht so leicht. Ich habe zwar jetzt... Schade, können wir nicht. Of course, as we agreed. I'm not one to break a contract. In any event, while I'm deeply grateful for the peace of mind you've brought me, I will need some solitude to fully bask in it. So if there's nothing further...
I earned my place here, just like everyone else. My grandfather was the CIO at Tile, you see. Chief Idea Officer. He came up with all the best ideas for their products. You know the font they use for Stogie Slims? That was him. Well, he described the idea of it to their font development team, then picked it from a list of choices, but that's basically the same thing. It was a very long list. I just told you. My grandfather made millions of bits as CIO, and I earned them from him. Das ist es nämlich. Of course it is. Wealth is the most visible, objective measure of success. And success isn't given to you, it's earned. My grandfather taught me that. If you have wealth, you're successful, and if you're successful, you must have earned it. Honestly, it's a simple concept. You're welcome. Now, do we have any further business, or are you just here for the repartee? Nee, lass mal, du ekelst mich an. Wir gehen. Tagebuch. Wir haben alles hier erledigt. Die Stadt der Sterne noch zu Phineas zurückkehren. Und wir müssen noch zu Groundbreaker. Dann haben wir hier, außer das, ne, das ist ja Anzüge. Okay, pass mal auf. Dann haben wir erstmal soweit alles. Können wir einmal noch um Charakter gehen hier. Oh, wir haben 10 Fähigkeitspunkte, das ist gut. Und Vorteil. Also, pass mal auf. Ich würde sagen, ich mache natürlich noch, früher oder später werden wir uns noch eine Schwäche hinzufügen. Ich will ja nicht schummeln. Aber ich bin nicht doof. Also ich nehme nicht, was hat er gesagt? Nicht ausweichen und minus so und so viel auf. Für einen Vorteilspunkt. Das ist Blödsinn, das mache ich nicht. Ich würde sagen, in erster Hinsicht, das habe ich gerade nochmal gemerkt, müssen wir ein bisschen am Dialog arbeiten. Insbesondere am Einschüchtern. Da will ich mal auf 60 haben. Mit Zeugen. Oh, das war viel auf 60, aber egal. Im Kampf sind wir eigentlich bis jetzt ganz gut ausgestattet. Wann haben wir mal 10 Punkte, ne? War das? Das ist, glaube ich, nicht dumm. Fertigkeiten. Okay, ich nehme das jetzt an. Ich weiß nicht, wie viele Level es gibt, aber kommen ja noch welche. So, wir haben wieder einen Vorteilspunkt. Plus 25, plus 20. Ach, warte mal, ich wollte auf jeden Fall schneller nachladen. Mic off. Mic on. Das war nicht meine Absicht, Entschuldigung. Wo kann ich denn schneller nachladen? Das ist doch bestimmt auch, ne? Was ist das denn hier? Nicht schlecht. Ich könnte natürlich auch eins von den geilen Sachen nehmen. Aber ich würde auch gerne schneller nachladen. Was ist das denn? Ach guck mal, ohne Begleiter kriege ich immer wieder ohne Begleiter unterwegs sein demnächst. Bin ich bei Felix sowieso. Habe ich das schon gemacht? Ja, warum eigentlich nicht, ne? Obwohl, was hat man noch zur Auswahl gehabt? Das sind dann auch eine schöne Sache, ne? Ich nehme mal den hier erstmal, glaube ich.
aufhören können. Du kannst irgendwo... Naja. Beim Vorstand haben wir eher einen schlechten Ruf, aber sonst sind wir eigentlich überall beliebt. Der Vorstand ist ja auch irgendwo unser Feind, ne? Gut, ab You ever auf die watch Agent Groundbreaker. Khan? He's got this ship, right? The Invincible? And we got a ship, right? Zumindest erstmal auf So I unser got to Schiff. thinking, who'd win in a race? The Invincible or the Unreliable? Felix, you watch too many movies. Hey, you sound just like Nyoka. Adventure serials are my education. Where else am I supposed to learn how to kick a jackass in the chest? That's what being a pirate's all about, right? Hate to tell you, but a lot of the job is waiting for a gig, then waiting to get paid. Spacer's Choice The Carter dissidents sauce. actually A took tangy over sauce the made with refinery. real I atmosphere can't contaminants and tartars. Great on fish sticks. Ach so, was ich auch noch probieren wollte. Aber das geht nicht, ne? Guck mal, wenn ich den Hut aufsetze, ist die Brille weg. Try anti-clear. It's better than If I Mixer. spit, think I can hit that mechanical down there? You'll get Das ist doch hier der... No, I won't. Ah. I'll blame it on you. Nur mal so aus Interesse. Schade, geht auch hier nicht, ne? Geht auch hier nicht. Schade. So, der Part geht noch ein bisschen länger, weil ich gleich sowieso Schluss machen muss für heute. Okay, ich wollte eigentlich nur jumpen, Alter. Tut mir leid. Pretend we're strangers. The board's always watching. Okay. Ab aufs Schiff. So. If you stop in the engine room, would you ask Parvati to send Sam down to the bridge? Macht das eigentlich... Kann ich... was passiert? Also kann ich solchen Dingern folgen, solchen Bitten? Parvati ist eigentlich immer im... Dingens, ne? Nicht immer so rennen. Kann mal jemand am reparieren? We got a lot in common, you and me. Both operating just a teensy bit outside of the manufacturer's expected parameters, huh? Come to see Sam? That was sweet of ya. Here, I was just leaving. I swear, next time we put into Groundbreaker, I'm gonna do it. I'm gonna ask her over. Oh, I'm so nervous. Having trouble focusing on my work. Das war knapp. Okay, ich würde sagen, das machen wir auch als nächstes, ne? Wir wollten ja eh auf der Groundbreaker vorbeischauen. Ich glaube, da hatten wir noch andere Sachen zu erledigen, ne? If you don't mind my saying, Captain,
You have a message from Adjutant Sophia Akande. No one ever looks quite the same in person as they do in my reports. And my reports of you have been exceptionally thorough. You've had quite a career. Mhm. I've been keeping up with you ever since Emerald Vale. Now that was an interesting piece of work. A rundown backwater, barely worth the ink on a map. Until you showed up. When you cut off power to Edgewater, you saved me a great deal of trouble. Now I don't have to bother trying to save that town. Ah, ja. All this happened because some mysterious stranger fell out of the sky. No. I imagine you were just trying to survive. It couldn't have been easy for you, stranded on an unfamiliar world with all your colleagues back on the Hope. You should be back on the Hope, frozen in a hibernation chamber. Yet here you are, flying about in a stolen ship, leaving a trail of paperwork in your wake. The board doesn't know what to make of you. But I do. I've seen your potential. There's so much we can do for this colony. You have something I want. I'd like to negotiate. Phineas Wells is wanted by the board. I want to convince you to turn him in to us. He has a litany of charges against him. Vandalism, illegal experimentation, sedition. I could go on. Wells is a dangerous madman. His plan is going to endanger everyone in Halcyon. He's an obsessive psychopath. And he's using you. You're in contact with Wells. I want you to send us a tracing signal from his communication terminal. Phineas hat uns gerettet, ne? Ich wüsste nicht, warum ich den an irgend so eine Tante da von Halycon verraten sollte. Ich weiß auch nicht, wie weit wir jetzt im Spielfortschritt sind. Don't worry about pay. The board always rewards good work. Wells was our mistake. We failed to apprehend him for years. I'm asking you to help me correct that mistake. I'm sending you my access code. Contact me from Wells's terminal. When you're done, come speak to me in my office. Adjutant Akande's call has been terminated. Will there be anything else, Captain? Oh, damit habe ich nicht gerechnet jetzt. Habe ich ihm jetzt zugestimmt? Das wollte ich doch gar nicht. Welcome back, Captain. Certainly. What would you like to hear?
It's been scientifically proven that those with more birthdays live longer. As you wish, Captain. I must comply with all direct orders. I request you do not wake me if I am sleeping upon your return. Wo ist unser Schiff denn gerade? Hier. Phineas, der Boss hat auch näher, ne? Und dann Groundbreaker. Machen wir das. Wir fliegen jetzt zu Phineas. Ich will hier aber nicht die lange Leine spielen, Alter. Ich will erstmal mit Phineas reden. Ich mache hier eine Speicherung. We have successfully arrived at Phineas's orbital lab, Captain, and we are still in one piece. Shall I congratulate myself, or would you like to do the honors? Ich bin mir echt nicht sicher, was ich machen soll. Diesmal gehe ich wirklich alleine. Ich spreche mal mit ihm. Ich speichere nochmal ab, bevor ich hier irgendwelche Entscheidungen treffen muss. I've kept myself busy in your absence, optimized my formula. I'm now confident I can revive the remaining colonists. All I need now is the dimethyl sulfoxide. I'll take as much as you can give me. Human test subjects. Oh, that's grotesque. That's unthinkable. That's exactly what I'd expect out of the board. Gebe ich ihm die dann? Damn, that's not enough. Not nearly enough for the whole ship. I could revive a handful of settlers. Maybe, possibly, damn. I know! I've suspected as much for years. Of course, I don't expect the board to do a thing about it. They've been driving our colony to the brink of destruction for decades. The board's mismanagement put our colony on the road to collapse. If we don't put a stop to them, thousands of colonists are going to die. Hold on. Let me see if I understand this correctly. You're saying that Halcyon's on the brink of total collapse? And the chairman's plan to save all of us is to save himself? I always knew Halcyon was heading toward a systems collapse, but I never imagined we were already there. The board made this crisis, and now they want to solve it by freezing the rest of us? That's not a plan. That's a goddamn escape clause. Er hat recht. Do you realize what this means for the Hope? For your fellow colonists? The board's going to kill them all. Toss them out into space, just to make room in their hibernation chambers.
lining up every member of the board and shooting them in the back of the head. Do you know what's waiting for us on the Hope? Scientists, engineers, artists, the brightest minds Earth ever sent us, uncorrupted by the board. The board's going to dispose of them all and transform the Hope into a prison for the rest of us. They're likely on their way to the Hope as we speak. We need to get to those colonists before the board. I have enough chemicals to start reviving a few of them, but no easy way to get them off the Hope. Merciful gibbering law, you're a genius! We bring the Hope to us. Skip the entire ship across the distance of colony space, right next to my lab. Yes, exactly. You're a step ahead of me, but I perceive the shape of your plan. If we link up the Hope to the Unreliable, then use your navigational computer to calculate a reasonably safe vector, we can skip the entire colony ship into the rings of Terra 2. You'll need to switch on the Hope's auxiliary power using the Unreliable. Then head to the bridge. Your navigational computer, Ada, should be able to activate the Hope's skip drive. Once you've skipped the Hope next to my lab, I'll have easy access to the frozen colonists. I can start reviving them immediately. Certainly. How can I help? Skip drives were never designed to be used within a system, but I skipped my ship across Halcyon when I rescued you, and that turned out fine, mostly. That is, I ruined my ship and nearly killed myself in the process, but the maneuver was well within acceptable margins of risk. You'll be fine. You'll be fine. It wouldn't surprise me. When I pulled you out of the Hope, the board nearly intercepted me. I expect they stepped up security since my little act of larceny. Unlikely. The Hope is as massive as the Groundbreaker, but compared to the rings of Terra 2, positively minuscule. The board might notice, possibly, depending on the position of their heads relative to the depth of their collective posteriors. I know you're wondering why I'm doing all this. Why I believe the people on the Hope are the answer to the colony's problems. The Hope is carrying some of humanity's most brilliant thinkers, scientists, engineers, experts in their field. If we work together, we can still find a way to save Halcyon. The board would have us believe Halcyon is beyond saving. I choose to believe otherwise. If there's even the slightest chance we can save Halcyon from oblivion, then we have to take it. You absolutely should. Sarcasm. The last refuge of the witless. Okay. The adjutant must have sent you some kind of tracking code. If you don't use the code, she'll suspect you betrayed her. I think you should use the code and send a corrupted tracking signal. That should buy me some time. The enemy is bound to discover my hideout sooner or later. I'm prepared for that eventuality. This is just my way of buying myself a little time. Use my communications terminal to corrupt the tracking signal. While the board busies themselves trying to decipher it, I'll have plenty of time to prepare my defenses. Damit hätte ich nicht gerechnet.
Certainly. How can I help? Oh, wir wissen schon alles. Okay. Ich glaube, wir sind mit Phineas auf der richtigen Seite. Ich habe mich jetzt für Phineas entschieden. Wir gucken mal. Er will das, ne? Ah, that should do it. You've bought me more than enough time. Sehr gut. Noch irgendwas? I won't wish you luck on the Hope. Can't rely on luck. Rigorous calculations and sound logic. That's the ticket. What's on your mind? Nichts, ich glaube, wir haben alles besprochen. Alles klar, Phineas. Ey, du bist mein Bro, Alter. Ich denke, wir sind beide auf der richtigen Seite. Tut mir leid, dass ich dir gegenüber skeptisch war. Wollte ich nur loswerden. Ne? Gut. Bis Dennis. For a Wild Crocodile. Das heißt, wir hätten eh keine Möglichkeit gehabt, dran vorbeizukommen. Also an dem Anruf von ihr meine ich. Wir wären immer darauf hinausgelaufen, dass sie gesagt hätte, bring für mich den Peilsender an. So, wir haben die Koordinaten von der Hope. Ich würde aber erst bei der Groundbreaker jetzt vorbeischauen. Some crew members are causing a disturbance on the ship. Now, hold on. What happens if we hit the wall? Most likely, the bullet will ricochet, which could be bad. Or hilarious. There's a tiny chance of a hull puncture, which would suck us into space. So we're really gonna do this? I've seen lots of crazy, Captain, but Phineas is in a class of his own. Do you really think he knows what he's doing? Sending us to skip the Hope into Terra 2's orbit right under the board's nose? There's a sobering thought. Makes me want to drink. I think this whole plan's insane, but it'll make a good story, you know, if we survive. Speaking of, I get that Phineas thinks he's saving the colony, but what about you? Why risk your neck on this crazy scheme? Coming from anyone else, that would sound like a line from one of those Odeon Pictures movies. But I think you really mean it. Still, all this depends on the other Hope colonists. Are they gonna pull us out of the shit? Or are we all just gonna leave a bigger, uglier stain on this corner of the galaxy? You're too trusting, and I'm gonna remember that when I negotiate for my cut of our reward, okay? Well, whenever you're ready to do this, I'm with you. Anything else? I swear, next time we put into Groundbreaker, I'm gonna... Oh. Was ist zu sagen? Auch noch was dazu? Hey, Cap. Alles klar. Parvati showed me how to properly grease the magazine release on one of my firearms. She's a smart one, you know. Opal was quiet in the same way. She'd hang back, out of sight, then all of a sudden pop in with a bit of wisdom out of nowhere. Shit. Look at me dredging up bygone days. Forget I said anything.
I will. So, meine Freunde. Ich muss mit Ada reden. Captain, I hope Dr. Wells has not dragged you into one of his irrational schemes again. My diagnosis of his mental stability is not flattering. Sending a corrupted tracking signal to the board was quite clever, if I might say, Captain. Jo, darfst du. Bevor ich mich aber jetzt auf dich einlasse, möchte ich noch einmal, ich habe Sorge, dass es langsam ach so, nee, warte, dann kontaktieren wir sie nochmal, ne? You have a Und spielen message mit. from Adjutant Sophia Akande. I'm impressed, Captain. I almost expected you wouldn't go through with it. Natürlich. Unfortunately, Dr. Wells found a way to corrupt the signal before we could pinpoint his location. Still, it's only a matter of time before we find him. Come visit me in Byzantium. We need to have a talk about the future of this colony. Because I'm not in the business of arresting my own allies. You have my word. Meet me in my office. I've authorized your ship at my personal landing pad. Adjutant Akande has ended her call. Rather rudely, if I might say, considering she didn't sign off. Will there be anything else, Captain? Na, guck mal. Das war taktisch, politisch nicht klug von mir. Ich hätte freundlich sein sollen. Halt dir deine Feinde fern und deine... also halt dir deine Freunde... Nein, halt dir deine Freunde fern und deine Feinde... Halt dir deine Feinde so nah wie deine Freunde, wollte ich am Ende eigentlich gesagt haben damit. So. 10 Punkte haben wir nochmal. Ach komm, wir haben... Einschüchtern. Das haben wir jetzt freigeschaltet, ne? Das heißt, hier brauchen wir jetzt nicht einsetzen, weil... Was denn beim Überzeugen? Kommen wir da noch irgendwo auf einen gemeinsamen Nenner? Ja. Guck mal. Wo können wir denn jetzt noch gut punkten? Da würde ich jetzt die Punkte einfach einsetzen. Wo sind wir denn am weitesten? Vielleicht können wir irgendwo noch irgendwelche Extras freischalten. Nee. So. Vorteil. Wieso habe ich hier noch einen Stern bei Fähigkeit? Ach, ich habe noch einen Punkt übrig. Den setze ich dann nochmal auf Führung. So. Ruf. Vorstand, es steht uns gegenüber noch neutral, alles klar. Auf jeden Fall gesenkt in unserem Ansehen. Aber alle anderen haben wir bei uns auf unserer Seite. Das ist gut. Gut, Leute, dann ab zu Groundbreaker, ne? Zuerst. The Groundbreaker has approved our request for docking, Captain. You're free to disembark. Aber, meine Freunde, bevor wir uns um Parvati's Date kümmern, meine Freunde, würde ich sagen, das war's für heute mit Let's Play Outer Space hier auf dem SadPizzaDude Channel. Wenn es euch gefallen hat, lasst einen Daumen da, abonniert den Kanal und drückt die Glocke, um kein Video mehr zu verpassen. Ich hoffe, wir sehen uns auch das nächste Mal wieder, wenn es heißt Let's Play Outer Space. Ja, dann bleibt mir nur noch zu sagen, beim nächsten Mal gehen wir zum Date, geht Parvati zum Date und ich habe das Gefühl, für uns geht es so langsam um die Wurst. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Achso, du willst für Felix auch noch was erledigen, ne? Stimmt. Tschüss.